drog e bann prodwi ilisit. Azordi, Channel News finn resi met lame pou rankont avek enn bann pli zenn trafikan, ex-trafikan de drog, e donk, ki finn konn prizon, ki finn vann ladrog. Donk, nou finn gagn li avek boukou de difikilte e lapersonn finn aksepte finalman, apre de zer ki nou resi kapav konvink li e li aksepte koze, reponn a nou bann kestion ki tou bann Morisien anvi kone, be, kiete sa enn trafikan ladrog, zot zis tande, e azordi, a ker ouver, se trafikan a vizaz kase, li pou reponn a nou bann kestion. Bonswar, misie. Donk, nou remersie ou pou ou'nn aksepte reponn nou bann kestion. E ou ti enn ansien trafikan de drog, kot ou finn vann ladrog, ou finn kontribie pou propaz sa prodwi satanik ki apel ladrog dan Moris. Dir nou enn tipe, kouma ou finn vinn enn trafikan de drog? Koumanse, mo dir bonswar zot tou. E mo pa pou donn zot mo non, se parski ena bann reperkision dan sa bann larout ki mo'nn fer la. E antan ki enn zenn de 26 an, bien zenn, dan lepok ena 18 an, pe travay, pe gagn ti kas, kontan pou sorti, bann zafer lavi divers. Me kone, tou zenn kontan fer bann zafer lavi divers. Par isi, par la, eventyelman sorti. Koumansman, mem mo demaraz, mwa, avan mo ti enn trafikan, mo ti enn konsomater ladrog. Demaraz, mo koumans tous bann ladrog dir, leroin, simik. Sirtou simik la, mo bizin zafer. Dan, bizin dir, dan karyer ladrog, dan karyer droger ki mo'nn veki la, simik la, se enn pli danzere ki ena. Ou kapav dimann ninport ki dimoun konsom ladrog. Donk, misie, pou ou vinn enn trafikan, ou finn koumans vann ladrog lor marse lokal, ou ti enn konsomater o debi. Wi, egzakteman. Ki laz ki ou'nn koumans konsom ladrog? Mo'nn koumans konsome bien zenn, mo'nn koumans fim sigaret, koumans fim sigaret depi laz 15 an. Apre, demaraz mem, mo dir ou, koumans ar fim brown, fim simik. Me, inn koumans, mo ti pe travay tou, me mo serye, mo travay, be ariv enn moman, kone dan lavi ladrog la, pena nanye ki serye ladan. Divan ou pou al kogne, sa pena gagn koup, pena nanye, al kogne ladan sa. Aster, etan koumans droge, kas pa ase, nepli kas, kas la nepli ase pou amenn madam sorti, pou aste mo bann zafer, pou mem kas la nek fini dan ladrog. Dernie ler, koumans kokin, koumans kokin kot momem, fami koumans pous mwa. Be, mo al fer enn premie kout prizon. Premie kout prizon mo al fer, mo zwenn ek enn bann baron laba, ek enn bann trafikan, mo zwenn. Be, koz koze, dan koz koze, gagn dialog, zot dir mwa, ena sa, li konn enn dimoun kapav fer gagn sa. Mo interese, ou konpran, dan pli zenn, mo dir, mo trouv kas fasil. Mo dir, be, mo sorti, mo al rod bann kontak la. Definitivman, vremem, mo gagn ti trasman. Kouma mo dir ou fran, kouma mo koumans par tras par simik. Simik la, li enn zafer mari fasil sa, pou trase sa. Parski, get sa, ou aste enn pake lapat dite, si ou resi gagn matier premier la, li vinn kouma enn lapat, ou bat li dan asetonn, tiner, ou nek ponp li lor dite, apre ou vande pa. Bann la dan ou landrwa, dan fobour, dan lakapital, ti pe kriye ou Ti Baron. Ti Baron. Alor, ou vann ladrog, ou ti pe vann ladrog sintetik, brown, be par zour, konbien ou ti pe kapav touse avek sa? Sa, seki mo kapav dir ou, kas ki mo leve gramatin ki ena pou mwa, pou mo servi, ar kas ki mo vann ladrog, demaraz dan mo tirwar, mo ena 70 000. 70 000 par zour? Sa, non, sa ki pou mwa sa, mo leve gramatin, mo bizin ena, ar kas ladrog. Selman toulezour, mal malin, me get sa, enn poket sintetik, li 100 roupi. Lontan, etan simik la ti lapay, lepok mo vande, mo kapav gagn 120 000 dan lame toulezour. Toulezour 120 000 avek sintetik? Toulezour, toulezour. Me depi la, zafer la vinn simik papie, pa pou dir ou manti, li bien grav, li bien grav, parski kone, dime apre dime, mo ti neve isi pou al lekol, li pou al gagn akse ar sa. Li bien grav. Parski solision la nepli zot ponp li lor dite, zot ponp li lor enn paz. Koup paz la, vann li 100 roupi, enn ti bout mins, me par zour, hein, mal mal, me paz la for for sa. 300 000 pase. 300 000, ena fwa 210. Savedir, misie, ou ti enn konsomater, sinp konsomater, pe kokin, pe trase pou droge. Dikou, landime, ou vinn enn vander ladrog, enn trafikan, e ou lavi sanze konpletman. Lavi la inn sanze, dan ki fason mo dir ou, kas a gogo, lamizman plin, lwe loto, transpor, divertisman, zis sa mem. Me selman, premie, ki mo pe rod dir ou ladan, avan mo ti enn trafikan, mo ti enn konsomater. Me ki'nn pous mwa vann ladrog, mwa, parski inn ariv enn moman, mo nepli ena travay, kan mo ena fer prizon, mo vini, Kone, bann la dir ou ena bann ONG ki, kouma dir, ki pou pran ou kont, ou sorti, pou regle tou lavi, me tousala pa ena. Sa ki zot dir ou, fer ou krwar, me tousala pa ena, pa ena. Non, kan ou fer prizon, ena bann sikolog ki fer bann ranforsman, ki vinn get ou prizon, fer enn swivi kan ou sorti. Mo dir ou fran, sikolog la, li vini, donn ou enn konprime dormi, ou dormi gramatin, ou releve, li redonn ou enn konprime dormi, ou releve gramatin. Ou problem, li pa gagn rezoud ou problem. Se zis, mwa, mo problem, li rezoud par lapriyer, mwa, mo tom dan lapriyer, zordi, mo kontan. Alor, ou finn vann ladrog pandan 7 an, 8 an, ou finn simik, brown, e apre ou dir ou finn arete net konpletman. Mo'nn arete net konpletman. E, be, ou lavi ti enn lavi, kouma dir, ou ti enn dimoun, ti ena plis kas ki enn depite, enn minis, par zour 120 000. Be, kouma ou kapav sorti dan enn lavi koumsa, aksepte, perdi tou? Wi, li enn swa, li enn swa a fer dan lavi. Swa, mo pe explik ou ki a fer mwa kone, ki fer mwa anvi degout sa lavi la. Me, par exanp, mo dir ou, mo ti enn konsomater. Mo ti pe vann ladrog la pou mo kapav konsome. Mo gagn kas bien, wi, me selman, mo vann ladrog la pou mo dir, mo gagn mo ti konsomasion, mo gagn ti kas, lot, mo viv ar sa. Me ariv enn moman, mo gagn trape ladsi, e trap mwa, li trap mwa ek 80 doz simik. Ok la? Wi. Get mo pe explik ou enn roulman la. Wi. Enn roulman visie sa. Mo ti enn ti zoke dan zafer bann fourmi, mwa. Lao, ena pli gran rekin. Savedir, ou kan ou pe vann sa la, lao ou, konbien dimoun ena lao la? Lao mwa la, ena 20, 30 sa. Ah bon? Wi, 20, 30 la, mo pe dir ou bann ti fourmi sa. Lao bann ti fourmi la, ena ankor so gro pwason, ena so gro bone. Li enn gro roulman sa. Get mo pe explik ou enn sinp roulman. Mo'nn vann ladrog, mo'nn ramas enn kas, mo'nn resi fer enn lavans. Mo gagn trape ladsi, 80 poket. Rant kot mwa, mo lakaz. Mo pa per pou dir, hein, 230 000 roupi dan mo tirwar. Ladsi pran sa, li fer mwa konpran, get sa, li gagn 80 poket ar twa ek 230 000 roupi. 80 poket la, to pil dan rimann enn pe letan, sa, twa pou donn twa kosion. Swa nou met 20 poket ar twa ki antan to enn konsomater, swa nou met 80 poket la, to enn dealer ek to kas, si 20 poket, antan ki enn konsomater, to bizin aksepte bliye sa kas la. Savedir ou pe konpran la? Bribe la vinn koumans sa la. Non, la ou pe fer bann alegasion bien grav kont bann manm de Ladsou. Non, non, se pa enn alegasion, se bann zafer vre. Dayer, ou bizin trouve, ou kone ki bann zafer ki vre, get parey kouma ena bann zafer Vimen Mix, lot, lot, ena boukou sa. Pa mo tousel ki viktim sa zafer la. Li enn masinn asis, li enn masinn, kouma mo dir ou sa, enn masinn koripsion. Mo gagn trape, li donn mo lanket ki mo enn konsomater. Ok la. La mo bizin pey enn avoka, 30 000 roupi, vinn diskit mo kes, vinn diskit mo mosion lakour. Aster avoka la fer mwa konpran zafer, to kone, letan mo pe koz ar bann Ladsou la, anketer la, li pe dir sa, sa pa koumsa, zot kone to ena kas, letan to aroz enn kou, zot kapav dres to lanket. Aroz enn biye, zot dres ou lanket. Fer ou fer enn an rimann, apre enn an rimann, donn ou enn ti kosion, ou sorti, zot avoy ou fer fout. Ou pe konpran la, savedir de sa Alor, savedir, ou pe dir se enn serk visie, kot aret ou avek 80 doz, pas sa pou 10 doz, 10 gram. Zot pran par lot kote laba. Lerla, letan pas sa pou 10 gram, ou al kondane pou enn an, kes roule, ou bizin pey lavoka, pey kosion. Finalman, sa kas ki ou'nn vann ladrog la, al fini la. Tou, li retourn kot gouvernman, kouma dir kas sa. Mo vann ladrog, li retourn dan lakes sa pa. Ale, pa, sa enn lot. Mo dir ou enn lexanp, lepok mo vann ladrog, mo bien, mo ena zis tou, pa mank nanye, tou korek, lavi serye. Me selman, lafami, tan inn trouv mwa sot dan prizon, inn trouve pa ti ena nanye, be li pa travay, li gagn kas. Mo lafami isi pa aksepte sa. Be ou bann fami mem ki'nn denons ou Ladsou? Mo bann fami mem ki'nn denons mwa Ladsou, efektivman. Mo bann fami inn denons mwa parski zot inn donn mwa boukou warning, parski nou pa'nn grandi koumsa dan lafami, me selman, ki'nn fer mwa fer sa, mo ti enn ti zenes, mo kontan kas, mo'nn al fer prizon enn premie kou, mo sorti, mo moralite inn sal, kot mo ale pa aksepte mwa. Imazinn ou pou enn travay ramas salte. Mo al fer enn aplikasion gouvernman, li dir mwa koumsa, ou ena enn kes, ou pa pou kapav. Be mo pe dimann enn zafer, mwa, eski bizin enn sertifika pou kapav konn ramas salte? Akoz mo enn dimoun, mo'nn fer prizon, savedir, dan travay, enn travay gouvernman, li pa pou nou. Donk, nou kriy ou parey kouma ou nom avan, nou pa pou sit ou nom, Ti Baron, osi koni dan enn bos ki ou ti pe roul zis tou kalite masinn. Nou konpran, nou fer bann, nou pran bann ti ransegnman, ou roul Porsche, ou roul Jaguar, ou deza roul limouzinn pou fer maryaz ou fami, avek kas ladrog, ek ou ti enn dimoun, ou ti bien dan bien, ou ti pe kapav vwayaze, pran avion, amenn ou bann, pey tou pou bann kamarad, kamarad plin, plin koste ar ou, e azordi, kouma nou vinn zwenn ou, kas manze, bwar ou pena. Wi, me aster kouma ou pe viv aster la la? Enn sel kou ou tom lor lapay koumsa. Mo enn zafer, kouma mo ete mizer la, la san nanye. Mo aksepte zis enn sel konba ki mo pe tini ziska ler, konba ladrog la. Lapriyer, touzour, sa ki pe, kouma dir, kapav fer mwa manz ar li. Malgre de o e de ba kot mo pase, dimoun dir mwa, "Yo, wey, to'nn fer prizon, pa pou kapav get twa." Koz, kot ou ale, ou koze, fini met enn tiket lor ledo sa. Me mo prefer koumsa, mo dormi alez, ki kouma dir, ou kapav, kan ou vann ladrog la, ou pa dormi alez sa. Ou pa pou dormi lor de zorey. Ou pe dir demaraz, gramatin, ouver tiroir, 70 000, 120 000 rantre enn zour, enn nwit, savedir dan enn semenn, ou deza tous milion. Mo pa pou reponn ou kestion lor la. Ou deza tous milion enn semenn, alepok. Alepok, alepok. Kone? E be la, kouma ou viv sa de toulezour? Savedir ou kapav aste enn loto toulezour, hein, toulesemenn. Kouma, kouma? Semenn, si mo ena pou aste enn loto segonn, me lor 80 000 roupi, toulezour mo kapav pran enn. Right. Me kouma ou pe viv sa lavi la? Enn lavi bien, san stres, san traka, enn lavi bien extraordiner. Enn lavi pena stres. Get, mo pou donn ou enn lexanp, get, mo pou dir ou enn zafer, boukou baron ladrog. Seki fini vann ladrog, inn fer lavans. Me parey kouma ou pe dir mwa, ou kapav aste 10 loto par semenn. Me mo aste 10 loto, kas ladrog la, mo pa pou kapav met li lor mo kont, bann la pou dir mwa kot mo gagn sa. Mo resi deklar sa 10 loto la, mo met sa lor bann non fiktif, mo lwe li toulezour, li amenn 1500 roupi, 1000 roupi, lafin lasemenn, li fer mwa 80 000 roupi, mo gagn deklar sa, met sa lor enn kont labank. Ou pe konpran mwa? Wi. Aster mo pou dir ou enn lot zafer, lontan. Mwa, lepok mo bizin vann ladrog, mo bizin rod trasman. Savedir, ena enn gro bone ki amenn sa. Enn lexanp sinp sa. Bann la sezi 240 kilo lepor. E dan 240 kilo lepor la, la, ena tir tou lizie lor la sa. Par deryer, ena enn tonn ki rantre sa. Ou pe konpran mwa? Aster dan sa enn tonn ki rantre la, be sa sinp ti dealer la, li pena kas pou investi pou fer sa, dizon sort depi Madagaskar vini, sipa sort Kolonbi, li pena sa kas sa, li, se bann gro gro latet ki ena sa kas sa. Bann dimoun ki, kouma dir, zot ena 20 milion, grat zot pos. Mo kapav, dizon enn lexanp, hein, ena bann dimoun dan politik ladan. Ena bann minis, mo pa pou sit non. Non, la ou pe fer bann alegasion bien grav ki nou pena okenn evidans, okenn prev. Ale, ou pe dir mwa enn alegasion. Sa, mwa, mo'nn veki, mo pe dir ou. Mwa, pou kapav koz plis ki la, mo lavi kapav an danze. Mo pa sit non personn, mo dir, kapav ena enn minis, kapav ena bann o grade lapolis, kapav ena lot. Me zot pa pou tous sa zafer la, zot zis, kouma dir, ferm zot travay lepor, zot trouv koumsa sa zafer la pe rantre, li ferm so lizie li. Li met so signatir, zafer la ale. So nizaz marse. 500 000 rantre enn sel kou pou li. Li zis ferm lizie, 50 kilo inn rantre. Aster kan 50 kilo la rantre, bizin detay sa. Lot ena 4 kilo pou li, lot ena 3 kilo, lot ena 10. Li pa pou sot lor koltar, 3 kilo li pou vande li. Li pou tir 100 gram, li donn enn ti pion. Ti pion la ki pou al lor koltar pou vann sa. Li ki pou gagn trape, li ki pou al dormi, li ki pou pran tou sarz. Ou pou dan ou lakaz, ou pou bien alez. Parey kouma mo dir ou, mo ti pe viv bien alez, mo ena kas, mo ena lot, mo ena lot. Dernie ler mo gagn trape ar ladsou. Sa dimoun ki mo travay pou li la, li alez. Samem ki ena dan sa larout la, ou pe konpran mwa. Aster lontan, mo pe dir ou, pe bizin rod enn trasman ek enn bann lezot dimoun ki ena trasman la pou vann ladrog. Aster non, ou nek al ninport ki pwin vann ladrog. Dizon enn dimoun li res dan lesid, dan lenor ki vann sa. Li vinn dan lesid, li inpe difisil pou li gagn sa, li. Me li kone li ena bann kamarad konsomater. Parey koumsa ki mo'nn koumans vann ladrog, mo ti ena bann kamarad konsomater, be mazine, bann la pe bizin sort isi pou al laba pou aste sa. Mo al lor porte la, mo pran, dizon enn doz li kout 100 roupi laba, letan mo vinn la, mo vann li 200, mwa, ou pe konpran. Be, azordi zour, ninport ki zanfan, mem enn zanfan 15 an osi, li kapav fer sa. Li pran laba, li vinn kase, dizon, li rant dan lekol, li ena bann kamarad ki koumans fim sigaret. Dizon papie simik la, enn zafer pa fasil pou detekte sa. Li aste sa 100 roupi laba, li kase an de, vinn, swa li... Papie simik la, mo pa pe konpran, ou kapav explik nou kiete sa? Papie simik la, ou kone, get, dizon, mo donn lexanp, simik, ou kone, lapay dite, enn lapay. Wi. Ena enn solision ki nou ponp lor la. Savedir, li vinn enn matier premier, bann la bat li dan asetonn, tiner, lot, lot pou li disolve, apre zot met dan enn sprayer, zot ponp li lor la. Be, sa papie simik la osi, li parey. Mem solision, zot ponp li dan papie, zot gagn. Boukou bann internot, kan ou finn koz, bann gran o grade, bann gran patron ki inplike o nivo, kouma ou dir, ou ti pe vande, be selman lao ou ena 20, 30, 40, se enn lasenn. Ou kapav komant enn tipe lor la, mo trouv boukou bann dimoun pe interese pou koz enn tipe plis lor la, san ki ou mansionn bann non, biensir, parski ena bann difamasion, koum souvan nou gagn bann let lakour, 10 milion, 20 milion, 30 milion, bann dimoun pourswiv nou. Se pou sela ki nou bien metikile lor la. Dakor. Wi. Get sa, lasenn la, mo pran lexanp, depi koumansman ziska fini. Dizon, sa plas kot nou ete la, ena enn gran pwin vant ladrog la, la. Ok? Be, dan bout sime laba, mo kone Latou pou rantre, li pas par sa sime la. Mo met enn dimoun laba veye. Kan li pe veye, dizon li gagn 2000, 3000 roupi, li zis veye, li gard, vini, li kriye krapo. Sa enn la. Koumanse, li monte la. Fini li, ena enn lot, li pou amenn sase la sak fwa, li fer storekeeper. Aster storekeeper la, si ti dimoun mem sa. Ena enn ki pou vande li, li si ti dimoun mem sa. Li monte, li monte la. Ena enn lot, li vini, li, enn fwa par semenn, li vinn ramas kas kont li. Ena enn lot, li ti fini ramas sa kas kont la, li al kit sa ek enn lot dimoun, enn lot porte. Lot dimoun la pran kas sa, li bizin enn biznes, li blansi kas sa pou li. Ou konpran, enn gro roulman sa. Ena zis tou, ena zis tou ladan. Mo dir ou, mo dir ou enn zafer, roulman ladrog la pli organize ki roulman gard dan Moris. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Fason ou pe explike li, koumadir enn lekonomi an paralel. Enn lekonomi an paralel, mo dir ou enn zafer, la, kitfwa dimoun kapav krwar mo pe koz manti, 30 a 40% lekonomi roul ar larzan ladrog la. Nou, Moris, nou ariv 10em pei ki dan ladrog rant plis kot nou. Ou pe konpran enn ti pwin, a ki pwin sa pei la koronpi. Mo donn enn lexanp. Sinpin, enn gard prizon rant travay, li ena 20 an. Li gagn 23, 24 mil roupi lapey. Ena enn gran baron laba ki gagn trape, li ar 157 kilo. Lor so kont, zot gagn 100 milion. Sa, seki zot gagne, li resi blansi. Me so bann kas ki antere laba later, ti pa gagne. Me ena dimoun ki travay pou li dan prizon. Sa baron ki andan la. Kan li gagn pas so bann mesaz, entel pou vinn get twa, to kit 30 000 ar li. Dizon sa gard prizon la, la, en. E pou dir enn zafer kouma koripsion. Sigaret inn arete dan prizon. Ou kone konbien pake sigaret ete dan prizon aster? 20 000 roupi. Sa gard ki amenn enn pake sigaret la, li gagn 10 000 roupi. Enn pake sigaret vo 200 roupi. Li aste enn pake sigaret 200 roupi, li amenn sa dan prizon, li gagn 10 000. Dan enn mwa, li fer li 300 000 roupi gard la. Me, ou pe konpran la? Ou finn trouv boukou deroulman dan prizon. Ey, mo dir enn zafer, mo explik ou lor gard, parski mo dir ou fran, mo pa gagn zafer ar zot, parski zot malmenn mwa kan zot trap mwa, zot pa'nn donn mwa bann drwa ki mo bizin. Mo pe explik ou lor gard prizon, antan ki enn ex-vagabon, sa, seki pase laba res laba, sa se mo kapav dir, mo pe explik ou enn gard. Lor deteni mo pa pou kapav dir, parski se enn kod sa, se enn bann kod. Mo'nn arete vann ladrog, selman mo ena enn bann respe pou zot, ou konpran la. Ena boukou magouy deroule dan prizon sirtou sa. Si mo pe dir ou dan prizon ladrog rantre, al konpran deor kouma sa ete. Ou pe konpran mwa? Wi. Donk, dir nou enn tipe, ladrog, letan ou vann sa, ou dir 120 000 rantre par zour, minimem. Wi. E boukou plis kas koumsa rantre. Me kisannla ki vinn fer sa bann peyman larzan la avek ou? Be, bann la vinn aste ar mwa. Mo dir, kouma mo dir ou sa? Enn kout zot vinn aste, zot pran par 10, 15. Aster ou kone pli ou prodwi bon, pli li vande. Nou, parey, nou fer konkirans, nou rod pli bon prodwi. Pli ou prodwi bon, pli dimoun vinn kot ou, pli ena lake divan ou laport. Aster kan ena lake divan ou laport la, e to kas pe rantre, ou bizin investi la. Ou bizin met dimoun veye, tansion gard pe vini, lot, lot. Aster ou koumans gagn bann konplint ar vwazin, en, pe fer boul dan sime, lerla ki mo fer? Ek sa kas ki mo gagne la, mo donn bann la, mo dir, mo bous bann la zot lizie. Ou pe konpran la? Aster, enn lexanp mo donn ou, dan sime ki mo reste, ena sink dimoun mizer. Sa sink dimoun mizer la pa pe dakor ar sa. Zot misie travay, amenn zis 15 000 roupi par mwa dan lakaz. Be, pou mo kapav fer zot res trankil, mo pe donn zot 3000 roupi par semenn. Zot pe dakor ar sa? Zot pe gagn viv, ou pe konpran mwa? Savedir tou dimoun dan ou sime pa denonse la? Ena, zot tou res trankil, tou aksepte. La, ena koopere, ena non, ou konpran la? Be ena fwa, ou kone, kan pa koopere la, ou zaz lafors. Kan ou koze avek enpe dimoun, anfin, avan nou met lame lor ou, nou resi konvink ou pou resi vinn koze, nou vinn koze. Bann la dir ki ou finn fer 40 lakwizinn a 50 lakwizinn roule dan enn landrwa. Li vre sa? Wi, wi. Hein, li vre? Pa pou kasiet ou lor la. Ou kone, mo'nn rakros mwa zenn dan sa travay la, dan sa move larout la. Pa pou dir ou, mo get sa, mo'nn fer move travay la, pa kapav, nanye pa pou nanye. Mo'nn riske mo lavi, mo'nn riske kondann avi ar sa. Zordi, bann dimoun, mo tayer, mo pe roule, prefer koumsa, ou pe konpran la. E ou dir, alor, ou finn trouv, kan ou finn fer prizon, ou finn pas dan bann moman bien difisil. Alor, apre sa, eski ou fami denons ou kan ou ti pe vann ladrog la, ou finn pas dan enn troma, ou sot dan prizon, ou aksepte roul koumsa, pena enn sou, ki ou re al fer sa lavi la. Wi, ou kone, etan mo'nn sot lazol, sot prizon, lespri enn lot, lafami get mwa enn lot, tou lafami pe get mwa enn lot kalite akoz mo dir ankor grave dan zistwar ladrog la, lot. Ofet, mo dir, kouma mo dir ou, sa mo'nn koumans sa, se enn serk. Etan koumanse, pa'nn gagn arete, pa'nn gagn arete. Al tro vit. Etan inn koumans sa, mo dir, mo'nn koumans sa kouma mo ti enn konsomater, mo'nn vande pou mo kapav gagn mo doz, dernie ler gagn lagam kas, mo pe droge anmemtan, lagam kas, pe fime, pe vande, pe diverti, pe fer kamwad roule. Me mo dir ou, etan mo'nn koumans vande, ena boukou ti kamwad ki, kouma dir, ki'nn dan beze, kot zot inn rezete par lasosiete, gouvernman pa fer nanye pou zot, pena sipa vinn fer enn swivi, kapav tras enn travay pou zot, sipa ki ete, be, mo'nn donn sa bann kamwad la travay, mo'nn donn zot, kouma dir, trase ar mwa, be zordi zot inn resi trase, ena ziska ler ankor pe trase, pe roul bel bel transpor, pase, zot dir mwa, e, be, ki deroule ti baron? Mo konn twa, to mem ki met nou lor rel, zordi, to'nn sot lor rel la, ki deroule? Mo dir, bann la, e, zot swa sa, mo'nn viv enn lexperyans lavi, ase ar sa. Parski pena gagnan ladan. Mo dir enn zafer, mo ti anvi, mo demann tou bann mama ki mo'nn fer zot leker fer mal, mo'nn vann ladrog ar zot zanfan, mo demann zot eskiz, mo'nn repanti. Se, mo demann zot eskiz, mo'nn fer zot leker fer mal, parski mo kone li pa fasil sa. Parski mo, mo'nn trouv mwa, Kouma ou dan sa lasenn ki to ti ete la, enn tipe pli avan, konbien dimoun ti ena kamarad avek twa ki ti pe vann ladrog, ankor pe vande malgre ki twa to'nn arete? Mwa, mo pa kapav dir ou sif exak. Lepok, kouma dir, mo ti pe zer zafer la, mo ti ena 20 dimoun ar mwa. 20 dimoun lor mem laliny la? Lor mem laliny. Non, ena anba pe travay ar mwa. Ou konpran, ena so dimoun ki kouya, ena so dimoun ki garde, ena ki vey larout. Ou pe konpran mwa la? Seki kriy krapo gagn kas. Sa ki kriy krapo, li gagn kas, definitivman. Parski li mem ki pou gagn bate premie kan gard pe vini, gard pou touy li, donn. Mo tann dir ena boukou bann zanfan miner, 10 an, 15 an, ki travay sa kriy krapo la. Boukou, boukou. Mwa, pou koz manti, ena boukou sa. Ou kone, get mo dir enn zafer, enn ti nasion, nou pa ke, dizon, ninport enn dimoun, nou pa dir ti nasion, enn dimoun kapav dir nou pe rasis, mem enn ti nasion. Wi. Me, mo dan site la, mwa, kan mo pe dir ou 15 an de sela la, hein, 15 an, 20 an de sela, ti zenes la leve gramatin, li trouv so papa pe met sak lor so zepol pe al travay, pe retourne, ek sa 400 roupi la, pe triangle pou aste enn gaz, pe met manze dan lakaz, pe bizin aste so kaye lekol, lot, lot. Se sa ridim la ki, kouma dir, tou bann dimoun inn trouv zot fami pe roule dan lafami. Be sa nouvo ridim ki pe deroule aster la la, sa zanfan 14 an la, kan li pe leve gramatin, li pe get so kouzin, be so prop kouzin pe vann ladrog. Be li ena 14 an, li enn zenes, li kontan divertisman, li trouv so kouzin, to pe vann ladrog, to'nn gagn loto, to'nn gagn fam, to'nn gagn sa, motosiklet, a be, li, depi zanfan, li trouv sa roulman la, li. Be kan li pou gagn 15 an, 16 an, definitivman, sa mem roulman ki li pou swiv. Li pou al ver ladrog, swa li vande, swa li vinn enn konsomater. Lontan, nou dir, dan sak lakaz, sak lakaz ti enn gradie, sak lakaz ena enn konsomater ladrog. Biento, dan sak landrwa la la, sak trwa lakaz ki nou pou kite, pou ena enn baron. Ou pe predir sa? Biento, dan sak lakaz ki nou pou trouve, kouma ou kit trwa lakaz, ou pou gagn baron, ou kit trwa lakaz, ou pou gagn lot baron. Parski forseman, sa ve dir, fode li pe vann par 150 000 roupi par zour ki enn baron, hein. Li aste 10 poket, li vann li 200 roupi, li gagn 4000 taler. Se enn baron sa, li pe trase. Enn lot kiksoz ki interes boukou bann Morisien, le konvwa dan le trafik de drog, konvwa bann dimoun ki sarye, e donk ena bann madam, ena bann zenn, ena mem bann relizie ki ou pa pou kone, kan ou pou get zot, ou pa pou kone kisannla zot ete, alor zot bann konvwa. Zot sarye ladrog dan loto, motosiklet e tou. E konvwa la, kouma sa deroule? Wi, li pa vinn de konvwa, apel li bann mil. Nou apel li bann mil, swa bann paser. Ale, dizon, mo pe bizin pran sa depi dan lesid, vinn dan lenor. Be, mo'nn trouv sa mamoun la, li vann legim, enn ti sort a karo, ti debarder trou-trou, e ou pe get li, ou pe dir, be, sa enn soular sa, pa pran li kont. Be sa bann dimoun mem ki livre sa la. Parski mo pe dir ou, sa bann dimoun la, ou pe konpran, li degiz li pou li ale. Aster, get parey kouma ou pe dir mwa, ena bann relizie, vremem, ena bann relizie, sa osi, zot servi relizion pou fer zot bann trafik. Ena servi relizion pou blansi zot kas. Dan diferan fason, mo dir, enn zafer satanik, enn zafer sal net. Mo dir, mwa, mo pou explik ou sa. Dizon, enn dimoun la, li pe vini depi Lafrans. Dizon, li met depi Lafrans, hein. Li resi, kouma dir, li amenn 50 gram asis. Li resi rant ansam Moris. Be kan li pe rant ansam Moris sa la, li pa amenn 50 gram pou li fime, li. Be sa boug la, li enn etranze, li. Be bizin ena enn dimoun dan lepei ki gagn kontak ar etranze la, li fer so peyman, li pey li pou li pase airport pou li amenn sa. Aster pou sa dimoun la vinn airport, li pa vinn koumsa. Li pou dir twa, eh be, li pou kout mwa 10 000 dolar pou mo vini depi laba ziska isi, parski si mo gagn trape, mo kone mo gagn 10 000 dolar. To pe konpran mwa? Wi. E to al rant Moris ar 50 gram asis sa. Li destine pou enn dimoun. Be aster ladan, ena boukou ladrog rantre, li pa zis destine pou baron ladrog ki fer bate. Mo dir enn zafer, prefe la, la, ou al dormi anba enn bis stop, ou pli ser, ou pena malad. Konbien gran, gran lakaz milioner aktielman la, mo pe dir ou? Pa pou sit non, zot tifi, zenn, inn fini touse HIV. Ou kapav malad chikungunya, kot zot pidan be, eskiz mwa dir lor koltar. Konpran ki mo pe dir ou la, hein? Aster enn zafer mo ti anvi temwagn sa. Boukou paran ena zanfan dan ladrog. Pa fer mwa krwar twa, misie Ladsou, misie minis, misie SP, sipa, mo pa kone mwa, komiser, to pena neve, to pena zanfan dan ladrog. Be twa ki ena pouvwar lor to lame, gard, minis, to zanfan dan ladrog, to kone li pe konsome toulezour. To pe aksepte donn li sa kas la pou li pa lager ar twa, pou dimoun pa koz to koze, dir, ayo, get sa, gran pato, so zanfan pe dimann kas, to pe donn li kas pou li aste so ladrog. Me savedir to bien okouran, to vinn dan serk gouvernman pou dres lapopilasion, dres Moris, me to bien okouran ki to zanfan pe aste ladrog kot enn marsan, selman dan travay, to pa pe kapav koz sa, dir, hein, mo kone kot mo garson aste ladrog, tel kote, sa to pa pou fer. Ou pe konpran mwa ki mo pe rod dir ou la? Wi. Donk, nou resi, pou tou bann internot ki pe swiv nou direk, donk, Ti Baron, sete enn dimoun ki ti pe vann ladrog, enn trafikan, pandan de nonbrez ane. Li finn gagn trape kot so matant, enn dimoun ki bien, ena so konfians, pa'nn les li et anporte par larzan ki li ti pe partaz tou so bann pros, tou so bann kamarad, finn denons li avek Ladsou. Ladsou trap li, li finn fer plizier lane a laprizon. Kan li finn sorti, li dir li finn gagn lapel de Die, li finn retourn ver le Die, li finn demann pardon a so bann fami, a tou bann dimoun, e li finn kit landrwa kot li ti pe reste, dan sa plas kot li ti pe reste, dan sa fobour de lakapital la, li finn al res enn lot landrwa. E kan nou zwenn li azordi, depi gramatin, depi li leve, li pa'nn finn manz nanye, li dir nou li vant vid. Li vant vid. Me sa dimoun la ti pe tous lao 150 000 a 200 000 par zour. Se sa so lavi antan ki Ti Baron. Alor, li ti enn bos, li finn fer maryaz pou bann dimoun, li finn avoy dimoun parti deor, li finn pey dimoun zot bann lexame, zot kour, li ti enn bos. Me azordi, enn sel kout sa dimoun la, li fini net, e vwala enn lexanp, e nou remersi sa dimoun la ki finn sanz so lavi, inn aksepte koz avek nou, parski nou ekout boukou bann exper vinn koze lor ladrog, boukou bann gran, gran dimoun vinn koze, me nou pa kone ki deroulman sa ete. E me azordi, gras a sa dimoun la, so temwagnaz, li finn explik nou kouma sa deroule e ki ena boukou bann informasion li dispoze partaz avek lotorite konserne, ou aksepte ed lotorite konserne si zot vinn ver nou pou ki aret sertin bann marsan? E definitivman, definitivman, parski mo dir enn zafer, ou kone kifer mo pale, parfwa mo pa anvi ed lotorite, kan li pou al laba, li ale, li al fer so travay, li pran li ar ladrog, li ferm li. Li pa pou, mwa, mo ti a kontan, kouma dir, ena enn lekip, sey konpran kouma dimoun la rant ladan. Me fer dimoun, ale, get sa, mo dir enn zafer, enn dimoun li vann ladrog. Me li konn sistem roulman, li pa travay, li pa al lekol, li pa nanye. Me apar sa, li pa konn fer nanye. Eski pena okenn organizasion, kouma dir, kapav trouv enn bann travay pou zot? Mo pa konpran, ou konpran, ou pe konpran mwa la? Me dimoun la, li aret vann ladrog, li pa konn nanye, li pa konn nanye so lavi ki li pou fer, li, apar li vann ladrog. Li pa konn travay. Ena enn koze ki dir, larzan mal gagne, mal fini osi. Mal fini. Li vre sa? Ou pe trouv enn lexanp devan ou zordi. Selman mo pe dir enn zafer, se zordi, mo dir, mo aksepte mo koumsa. Mo pa dir ou toulezour mo lavi dan bez. Mo fer bann ti travay, lot, mo ale, mo donn bann ti koudme. Mo trase mo lavi. Mo prefer dir koumsa. Seki pe ariv mwa zordi, mo pey pese seki mo'nn fer. Mo'nn fer boukou mama zot leker fer mal. Si zordi Bondie inn resi aksepte mo pardon, pe aksepte fer mwa pas sa soufrans la. Se enn bann tes ki pe pas lor mwa. Mo pas enn mesaz a tou bann kamarad ki, koumadir, zot ankor ave, zot anvi arete ar larout la. Zot pe touzour pe pa ramas beze, pe ramas problem. Faminn vinn ledo ar zot. Pena enn bouse manze, pena enn gout delo. Me selman, tras mwa ladrog la ankor fasil. Pa retourn ver li. Krwar mwa, Bondie pe met enn tes ar zot. Kil li pa. Mo enn zafer, si ena pou gagn tras mwa la, aster la la, mo gagn li. Tras mwa ladrog, mo'nn rinte ar sa, mo dir enn zafer, mo'nn rinte, ankor pe rinte. Pa kone si ena ankor boukou pou rinte, selman enn konba avi sa, pena gagnan ladan. Vwala, chers internautes, tou bann dimoun ki pe kritike, ki pe esey atak sa dimoun la ki vinn koze, petet zot form parti dan sa bann lasenn, nou pa kone. Petet dan sa lasenn ki zot gagn larzan, zot viv avek sa, me sa dimoun la, nou finn verifie, nou finn koz avek boukou dimoun avan nou vinn ver li, me sa dimoun la, pa fasil pou nou resi kapav koz avek li. Li'nn resi aksepte koze, explik nou sertin bann zafer, bann realite de lavi ki li finn viv. Get, ena boukou dimoun pa dakor seki mo'nn koze. Enn lexanp, mo pou dir ou. Se enn fam, se enn lafami, enn fami ki ti dan beze net, zot inn resi arive ar ladrog. Me pou zot redetase ar sa la la, ena, li pa fasil la. Zot pa pou dakor enn dimoun vinn pwint zot ledwa, vinn dir, "Wi, twa to vann ladrog, to fer sa, to fer sa." Zame zot pou dakor sa, zot. Zot kontan sa roulman la, zot kas fasil. Ou kone? Ena, nou bizin. Avan nou koz ar ou, explik nou enn zafer ki mark mwa enn tipe. Ou dir mwa koumsa, enn dimoun ki gagn 25 000, 30 000 par mwa, li ena kat loto, sink loto devan so laport, miray ros, e extraordiner lakaz, anfin, biensir, kot sa larzan la sorti, ek sa dimoun la, li fer 20 fwa, 25 fwa, li parti par an. Eski ou pa panse lotorite, FCC, la desi, ti bizin ouver enn lanket lor sa bann dimoun la? E mo donn enn lexanp. Ena plizier, plizier, hein, plizier ki mo kone. Li donn enn lexanp, enn lexanp. Enn zenes, li fek rant dan ladsou, hein, li fek rant dan ladsou. Li ena 30, 31 an. So lapey 50 000 roupi par mwa. Ek so bann risk allowance, lot, li tous so 70 000. Ou dakor ar mwa la? Me sa dimoun la, li ena 5 an servis, 6 an servis. Li, ale, nou met li 50 000 roupi par mwa. Dan enn an, konbien li fer ou la? Nou, dizon 500 000 roupi. Dan 500 000 roupi la, so lapey enn an, li bizin pey so bann lalimier, delo, lot, lot. Olie li fer enn saving, omwin 100 000 roupi, si li ser lame net. Me koman se fetil? So lapey aport li 500 000 roupi par mwa, li pa ankor pran okenn loan la, zame dan so lavi, li ena kat loto, li ena enn gran miray ros ki kout li 7 milion, e to rant dan so lakaz, labazour, lot, lot, televizion lamanier. Ou kone konbien kas bizin pou modifie enn loto? Ou fek tir enn loto lazans 2015, tanto ou met li dan showroom, modifie, 800 000 roupi, ou pe roule, ou pe glase. Me kot to, mo ti anvi kone mwa, ale, to dir mwa enn baron ladrog, li pe vann ladrog, li pe gagn sa. Me twa, misie ladsou, misie lapolis, kot to gagn sa bann zafer la fasil, twa? Ki arive kan to pe vinn trap marsan ladrog, bann la pe pey twa, to pe ferm lizie, to pe ale? Parski boukou ena koumsa sa. Mo pou dir enn zafer, boukou ena koumsa sa. Boukou ladsou vinn pran kas. Bann la kapav dir nou pe fer alegasion, me boukou inn trouv koumsa. Dayer, ou bien kone, ti ena enn lekip dan, sa mo kapav sit li la, lekip, ti ena enn lekip lor Goodlands, bann la ti al pran, ti al trap enn gran baron dan Goodlands, ti ena de gro sak, de sak sport kas, zot ti pran, zot ti ale, pa'nn retrouve ziska zordi. Ou pe konpran mwa? E gran baron la, li gagn kosion, tou inn sorti, hein? Li gagn kosion, so case, mo barones, barones pa baron la ankor la mem. Li ena case ladrog, li parti sink fwa, sis fwa par lane. Ou pe konpran mwa la? Wi. Ou gagn 50 000 roupi, ou pe fer vwayaz ar fami Disneyland, ou pe al Lafrans, ou pe al Litali, ou pe al Veniz, pe al get match football Liverpool, Manchester. Me ou kone konbien enn match football Liverpool, Manchester? Si ou pena 60 000 roupi, 80 000 roupi, la si bizin rezerve 6 mwa avan. Li amenn so sink dimoun ar li laba, la si zot pran karet VIP. Oh, be ou kone, si mo ti kone koumsa, depi zenn mo ti pou rant dan ladrog, mo rant dan gard. Mo rant dan gard, mo rant dan politik, mo sir. Wi, me Non, get sa, la, nou pa pe zeneralize. Ena bann lapolis, ena ki pa, lapolis fer so travay, laplipar. Ena boukou lapolis, mo pa pou koz ou manti, ena boukou lapolis fer so travay. Lor 1000, de ladan kapav pa bon, be selman akoz sa de la, 1000 la reprezant parey. Aster zot, antan sa 998 ki bon la, kan fer zot travay, zot aret soutire, parski zot ti pret enn serman laba ki zot pou aret ladrog, zot fer tou travay drwat san okenn koripsion. Apel pret serman sa. Me mo, dapre mo pe gete, sa serman ki prete isi la, enn pret serman made in China sa. Ou demann ankor enn dernie eskiz a tou bann mama ki zot zanfan finn tom ladan akoz twa. Mo, vremem, sinserman, mo demann tou bann mama eskiz. Li pa fasil pou mwa, seki mo pe viv aster, mo merite. Mo demann zot eskiz, tou bann mama, swa ki mo fer zot leker fer mal, pardonn mwa. Pardonn mwa, mo inplor zot mo pardon. Pardonn mwa, mo fer zot leker fer mal, mo vann ladrog. Parski mo pa rod sa, mwa, se, mo dir ou sa. Se ladrog ki amenn mwa ver sa. Dernie ler mo ena kont anroulman la. Me selman zordi, si mo remersie mo lafami isi, mo trouv zot pa bon dan zot fer kes ar mwa. Zot ena denons mwa, selman si pa ti ena zot zordi, mo pa kone. Kikfwa dime, apre dime, mo ti trap enn gro parsel, mo gagn trape, mo al kondane avi. Alor, ou remersie ou matant ki limem ki denons ou, ou finn fer plizier lane prizon, azordi ou finn sanze konpletman, ou dir ou pa tous ladrog e ou nepli dan okenn trafik. Vwala, definitivman, mo kontan kot mo'nn arive aster. Pe inport ki dan enn tigit dan beze, selman lavi la pli serye koumsa. Mo enn zafer sa, dan sa larout vann ladrog la, pena gagne sa. Ou kone, sa dimoun ki pe vann ladrog la, la, li pa pe konsom nanye li. Me selman, apel enn abi sa. Ou kone sa enn malad, li pe bizin sa ladrog la toulezour. Ou kone ou pou gagn ou kas, li pou al kokin. Ou pa kone kouma li fer pou gagn sa kas, sa droge la, al kokin, arnak dimoun, bat mama, lot fer sa, pou gagn sa 500 roupi la, vinn aste Abraham la. E li, li pe pran sa kas sa, li pe gro diverti lor ou latet. Anfin, mo dir enn zafer, be, li pa, bon, li pa fasil, li pa fasil sa larout la. Pa enn larout fasil sa. Mo imazinn tousala, mo gagn enn bann sagrin, enn bann nostalzi, fatig mwa. Mo ti ankor, mo ti kontan la, mo dan BM, mo pe asize la, mo pe al promne, lot, lot. Me selman kas sa, mo gagn kas sal sa. Mo dir enn zafer, kan ou fer mama so larm koule. Kan mama so larm pe koule. Pena bare sa. Mo dir tou sa bann ti kamarad ki mo dir ki pe vann ladrog la. Ki nou ti pe vande, zot resi fer enn ti lavans. Ase ar sa pa. Ase ar sa, met nou Moris prop. Met nou Moris prop. Nou kone komie zenes, mo dir enn zafer, komie zenes ena kapasite. Selman ladrog ki touy zot. Bon, se, vwala. Vwala, mersi pou intervansion. Donk, vwala, se enn ansien trafikan, zenn trafikan. Li dir nou ki alaoli ena par 30, 40, 50. Alor, nou finn resi zwenn enn trafikan finn aksepte koz avek nou, me pa fasil. E donk, nou pou dir ou pran boukou bann prekosion, parski ou dir mwa, ou gagn boukou bann menas pou pa vinn koze. E pran boukou bann prekosion, e vwala, si ou anvi ed bann otorite, vinn devan, vinn de lavan, mem a vizaz dekouver, biensir, denonse, parski, kouma ou pe dir, ou sagrin ki ena boukou bann mama, bann papa, zot leker fer mal akoz zot zanfan finn tom ladan. Boukou, boukou. Mo enn zafer, sirtou, hein, dan bann lekol, sirtou, an se moman, ena bann problem. Tou bann dimoun, tou bann zenes koumans fim sigaret la, 14, 15 an. Ena boukou koumsa, sa, zot fim an kasiet, paran pa kone, lot, lot. Me zordi zour la, la, mo pe dir aktielman, zot pe prefer, mwa, lepok mo ti konn lekol, mo ti fim sigaret, bann la pe bwar divin. Aster non, mo trouv bann la pe simik papie. Kot pase, simik papie. Vwala, leson ki nou aprann, pa zis baron ki fode ou trouv enn ledan platinn, ou trouv bel loto ki inplike, kouma li dir ou, li fer nou konpran avan ki nou koz avek li, ena bann relizie, ena bann gran biznesmenn, ena bann dimoun ki lie a lapolitik, ena bann dimoun ki lie, e donk, zot ena bann koneksion extern dan bann pei etranze, ki vwayaze boukou, bann dimoun ki, kouma li pe dir nou, ki clean, prop. Pa pou kone kan pou get zot vizaz, ou pou get zot fason fer, pa pou kone, me indirekteman, atraver bann larzan ki zot pe met lor sirkwi, se tousala form parti dan sa rezo la. Mo pou dir enn zafer. Mwa, pou sirtou landrwa la, mo pran lexanp, enn landrwa la, ti pe gagn bann problem ladrog. Kot, e dan landrwa la, enn landrwa bien trankil, hein, kone, pena boukou baron laba. Nou pa kapav dir baron. Parey kouma mo pe explik ou, dimoun la, li enn konsomater, li. Li kone ena so bann kamarad fime, bann la inpe difikilte pou zot al aste sa laba. Li al aste li, li vini, Kan enn vendez par la, li vini, li vann li de fwa so pri. Li gagn biye, li gagn so konsomasion, li vann so bann kamarad. Aster, ena bann dimoun ki koumans fer konplint, lot, lot, ena enn bay, inn debout tousel, linn dimann lapopilasion, linn dimann ed avek lotorite, bann la pa'nn fer nanye mem, kontigne vande, kontigne vande. Bay la inn debout avek enn de trwa dimoun, bann sosialis, zot inn dres problem la, zot inn resi dres travay la, dimoun la inn aret vande. Aster, be, ladan, dan sa zafer la, sa dimoun ki inn aret vande, li enn konsomater, li, li ena enn, li aret vande, li bizin konsome. Aster, nou fer boukou, misie la, seki mo kone, li fer boukou reket avek lapolis pou vini fer bann desant, lot, lot, personn pa vini, en. Kan li, li fini fer so desant, li koriz bann la, li fer bann la aret vann ladrog, ar bate. Mo dir, bann boug la inn bat zot. Ar lape, ar bate, zot inn aret vann ladrog la. Yer, si pa avantier, misie la pe marse dan so sime, inn arete vann ladrog la, en. Li pe marse dan so sime, de kat-kat aret ar li. 13 dimoun desann ladan. Baton, koutpwin, koutpie. Bat boug la, roul li anba. Apre, zot dir li koumsa, en, inn ariv ler pou aret vann ladrog, zot ale. Me ki pe fer? Kan boug la ti pe vann ladrog, zot pa vini. Kan boug la inn arete vann ladrog, li rekoumans droge, li vinn klosar, to arete ar to kat-kat, to beze, beze kout baton, to dir li aret vann ladrog. Me pena nanye pou vande, pa ADSU ki'nn fer travay la, si lepep morisien ki'nn fer travay la, fer boug la aret vann ladrog, twa to vini apre enn mwa, to bat boug la. Enn kestion ase an partikilie, nou pa'nn prepare. Donk, kokainn. Nou tann dir se ladrog pou le ris. E enn doz, dizon, konbien li vande e eski kokainn ankor an vant a Moris? E, mo dir enn zafer, kitfwa kapav ou pa kone. Ou rant, dizon, en, kot nou pe marse lor sime an piblik la, la. Sirtou, boukou zom, boukou zenn fam, 17, 18 an, pe tom dan kokainn. Zot ena bann zoli fam, zoli lekor, enn lot baron, li figir inpe dan bez, be, li ena kas si fam la pa roul ar baron la, li kontan kas, li kontan roulman. Baron fer li, li fer enn kout kokainn, enn kou, de kou, trwa kou, fam la inn met genn, li pou kol ar baron la, parski li bizin gagn so ladrog ar li, li. E par sa kokainn la, ou fer bann la fer bann travay pa bizin. Bon, mo dir enn zafer, par ladrog, inn ariv kot rezo prostitision dan Moris, boukou zenn fam fer sa. Aster lontan, ou bizin trouv enn prostitie lor sime, non, aster li travay lor telefonn. Be, kokainn la, la, mo dir enn zafer, boukou miliarder ladrog, miliar, bann milioner sa. Ena boukou milioner, zot lakaz la, zot zanfan, zot tifi, zot garson pe konsom kokainn. E mo dir enn zafer, kokainn la pa enn zafer, li bon marse, 15 000 gram, 15 000, 20 000 gram. Al konpran. Enn mwa, li fini fer ou 600 000 roupi, si enn dimoun pe konsome. Toulezour, li snif 1 gram. Me kot li gagn 600 000 roupi la, li? Savedir, ou pe konpran, la, enn roulman. Papa soutir roulman, zafer la rantre, soz konsome. Ti dimoun gagn trape, nou ki al dormi, sa kas nou, nou fer lavans sa, pey kosion, rant dan lakes gouvernman, enn gro roulman, misie, mo dir ou. Nou pei koronpi net. Selman koripsion la, ar koze, li pa pou arete, ladrog la, ar koze, li pa pou arete. Desann lor koltar, mo dir enn zafer, e enn bay ti koze lot fwa la, dir koumsa, e si lotorite pa pe kapav, kouma dir, donn travay, li al fer travay la. Me, mo dir enn zafer, sak landrwa la, si tou dimoun sot divan zot laport, met enn kat-kat rayot, ti pa enn SMF divan sak laport marsan ladrog ki nou pe sispekte. Tou Morisien ava kapav fer nanye, to le enn mwa la, SMF fatig zot, e pandan sa enn mwa la, bann Morisien la pou bizin konpran e pe fer aret ladrog. Apre enn mwa, tou pou korek. Me, ena lotorite Moris, selman zot pa le azir. Ou pe konpran, pe gagn traka, sipa pansion, lot, lot, investi. Deza ena efektif, ena tou, zot ki pa le fer travay la. Bon, sa mem, mo ena pou dir. Voilà, mersi boukou pou bann intervansion. Wi.